Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my YouTube channel, ya Aulia Febriani. Ini aku mau bikin video mukbang misi one taras Korean Space Chicken. Dan kali ini mukbangnya nggak hanya aku, tapi ditemenin my sepupu. Hai. Yeay. Namaku Fitri Ramdiani. Kali ini kita mau mukbang. Kali ini kita akan makannya satu orang 2 mie. Dan mie ini nih katanya pedas banget. Oke, kita akan masak dulu. Sebelum kita masak, saya akan ingatkan terlebih dahulu, jangan lupa like, comment, and subscribe, dan jangan lupa share ke teman-teman kalian supaya kita bikin channelnya semangat. Oke, kita masak. Let's get started. Kita masak airnya, tunggu mendidih dulu. Dan kalau udah mendidih kayak gini, nanti masukin mie-nya. Kita langsung masaknya langsung aja ya, empat-empatnya. Nah, sekarang nanti kita tunggu mie-nya matang aja. Sampai jumpa nanti. Jadi Sebelum kita makan, alangkah baiknya kita berdoa dulu. Dan selamat makan. Kita makan. Sebelum makan, alangkah baiknya kalian ngambil cemilan kalian dulu agar menjadi banyak banget. Bagaimana nih? Pedas? Wow, yummy. itu pedes, tapi pedesnya itu pedes enak gitu loh guys. Kalau buat aku gue enggak terlalu suka pedas ini, pedasnya. Wah, sekarang Ada guys, ada sisa. Kalau dikasih suka apa-apa gitu, kalian bisa tambahin topping, bisa telur, asin, ini enak.
nggak boleh minum alkohol. Kalah. Ya kan nggak kalah, ini bukan enggak, ini tuh cuma makan-makan aja ya guys, nggak ada hukuman apapun. Ya, kayak makan enak itu, ngerasain gimana mie siwon. Siwon mie. Betul itu. Oke, kalian yang belum coba silahkan coba, karena ini mie ini itu recommended banget, enak banget menurut kita, apalagi yang suka pedas ya. Ya, hanya segitu video untuk kali ini, dan sebelum ditutup jangan lupa subscribe, like, comment,